going to start our very first panel of the day, professional question mark. How many of our professions are identifiable? And how many of our intellectual properties are being copied or duplicated? And how are we addressing it? We are going to handle those issues in this panel. We would like to invite Dr. Noe Yi Wen, Deputy General of Intellectual Department, to give us opening remark. Connected Digital Solutions Conference အခမ်းအနားကိုတက်ရောက်လာကြတဲ့ဂုဏ်တည်ရှိလူကြီးမင်းများအစိုးရဌာနအသီးသီးမှတာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များအစိုးရမဟုတ်သောပြည်တွင်းပြည်ပအဖွဲ့အစည်းများမှကိုယ်စားလှယ်ကြီးများဂုဏ်တည်ရှိဧည့်သည်တော်ကြီးများအားလုံးကိုမင်္ဂလာကျက်တည်မင်္ဂလာအပေါင်းနဲ့ပြည့်စုံကြပါစေလို့ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနသုတေသနနှင့်တည်တွင်စမ်းသပ်မှုဦးစီးဌာနညွှန်ကြားရေးမှူးချုပ်ဦးဝင်းခိုင်မိုးကိုစာဦးစွာပဏ္ဍတ်မှနှုတ်ခွန်းဆက်တာပါရှင်ယနေ့ခေတ်မှာနိုင်ငံတကာမှာနည်းပညာရှင်ပြိုင်မှုတွေမြင့်မားလာသလိုကမ္ဘာစည်းကွက်ကျယ်ပြန့်လာတာကြောင့်အသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူပိုင်ခွင့်ဆိုင်ရာကိစ္စတွေကကဏ္ဍတိုင်းအတွက်အရေးကြီးလာပါတယ်။အသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူပိုင်ခွင့်နဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့နယ်ပယ်တွေကလည်းပုံမူကျယ်ပြန့်လာပြီးတော့စီးပွားရေးပညာရေးကျန်းမာရေးယဉ်ကျေးမှုစာပေနဲ့အနုပညာတဘာဝပတ်ဝန်းကျင်စတဲ့အခန်းကဏ္ဍကအားလုံးနဲ့လည်းဆက်နွယ်လည်ရှိတာကိုတွေ့ရှိရမှာဖြစ်ပါတယ်။သိဉာဏ်ပစ္စည်းမူပိုင်ခွင့်စနစ်ဟာနိုင်ငံတနိုင်ငံရဲ့စီးပွားရေးဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်စေဖို့တစ်ဖက်တစ်လက်မှအထောက်အကူပေးသလိုနိုင်ငံတကာဈေးကွက်ကိုဝင်ရောက်မှလွယ်ကူစေဖို့နိုင်ငံခြားရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေကိုမြင့်မားလာစေဖို့အထောက်အကူပြုတာကိုအသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူပိုင်ခွင့်စနစ်ကောင်းစွာဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်နေတဲ့နိုင်ငံတွေမှာစံနမူနာအနေနဲ့တွေ့နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံဟာအာဆီယံအဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံ WTO အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံ WIPO အဖွဲ့ဝင်နိုင်ငံတွေဖြစ်လာတာနဲ့အမျှအဲ့ဒီအဖွဲ့ဝင်တွေရဲ့စီမံစည်းကမ်းတွေကိုလိုက်နာရမှာဖြစ်လို့ TRIPS Agreement ဆိုတဲ့စာချုပ်စာတမ်းတွေကိုလည်းအကောင့်ထွဲဆောင်ရွက်ဖို့တာဝန်ရှိလာပါတယ်။ TRIPS Agreement မှာဆိုလို့ရှိရင် IP အခန်းကဏ္ဍကိုအကောင့်ထဲပေါ်ဖို့တာဝန်ရှိလာပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံကဆိုလို့ရှိရင်IP အခန်းကဏ္ဍကိုအကောင့်ထဲပေါ်ဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်ရခိုင်သိပ္ပံနဲ့နည်းပညာဝန်ကြီးဌာနယခုပညာရေးဝန်ကြီးဌာနမှ Focal Ministry ဖြစ်တာဝန်ယူပြီးတော့ IP ဥပဒေတွေဖြစ်တဲ့ကုန်မှတ်တစေဥပဒေတည်ထွင်မှုမူပိုင်ခွင့်ဥပဒေစက်မှုဒီဇိုင်းမူပိုင်ခွင့်ဥပဒေနဲ့စာပေနဲ့အနုပညာမူပိုင်ခွင့်ဥပဒေတို့ကို TRIPS Agreement WIPO Model Law တွေကိုအခြေခံပြီးတော့ရေးဆွဲခဲ့ပါတယ်အဆိုပါဥပဒေကိုပြဋ္ဌာန်းနိုင်မှုအတွက်လည်းလွှတ်တော်မကြာမီတင်ပြနိုင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်အသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူပိုင်ခွင့်အခွင့်အရေးတွေကိုကာကွယ်ပေးရမှာစာပေနဲ့အနုပညာမူပိုင်ခွင့်တွေကိုကာကွယ်ပေးခြင်းဟာလည်းအရေးကြီးတဲ့ကဏ္ဍတစ်ရပ်အနေနဲ့ပါဝင်နေပါတယ်စာပေနဲ့အနုပညာဆိုင်ရာ creative industries တွေကနေနိုင်ငံရဲ့စီးပွားရေးကဏ္ဍဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုကိုတစ်ဖက်တစ်လမ်းကအထောက်အကူပြုနေတာတွေကိုလည်းနိုင်ငံတကာဥပမာတွေမှာတွေ့မြင်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်ဥပမာအဖြစ်ကိုရီးယားနိုင်ငံမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့အနုပညာကဏ္ဍဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာတာကြောင့်နိုင်ငံတော်ရဲ့စီးပွားရေးကိုအထောက်အကူပြုတာကိုလည်းဥပမာအနေနဲ့တွေ့နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ်စာပေနဲ့အနုပညာကဏ္ဍဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ဖို့အတွက်စာပေနဲ့အနုပညာတွေကိုဖန်တီးတဲ့သူတွေရဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုထိရောက်စွာအကာအကွယ်ပေးဖို့လိုအပ်တယ်လို့ထိရောက်စွာအကာအကွယ်ပေးနိုင်ဖို့အတွက်ဥပဒေတွေနဲ့ထိရောက်တဲ့အကောင့်ထဲပေါ်ဆောင်ရွက်မှုနည်းစနစ်တွေလည်းရှိဖို့လိုအပ်လာပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံကရေးဆွဲထားတဲ့မူကြမ်းရေးဆွဲထားတဲ့စာပေနဲ့အနုပညာမူပိုင်ခွင့်ဥပဒေတွေရာဆိုရင်စာပေနဲ့အနုပညာမူပိုင်ခွင့်အခွင့်အရေးတွေ၎င်းနဲ့ဆက်ဆက်နေတဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုသတ်မှတ်ဖော်ပြထားပြီးတော့စာပေနဲ့အနုပညာမူပိုင်ခွင့်ပိုင်ရှင်တွေရဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုအကာအကွယ်ပေးနိုင်ဖို့နဲ့များပြည်သူကအလေးထားလိုက်နာစီဖို့ရည်ရွယ်ပြီးတော့ရေးဆွဲထားတာဖြစ်ပါတယ်။မူပိုင်ခွင့်ဥပဒေကိုကျင့်သုံးဖော်ဆောင်လာတဲ့အခါမှာစာပေနဲ့အနုပညာမူပိုင်ခွင့်နဲ့ဆက်နွယ်တဲ့အခွင့်အရေးတွေကိုမူပိုင်ခွင့်ပိုင်ရှင်တွေကအပြည့်အဝရရှိစေဖို့အတွက်မူပိုင်ခွင့်ပိုင်ရှင်တွေကိုစားစီမံဆောင်ရွက်ပေးတဲ့စုပေါင်းစီမံခန့်ခွဲတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကိုလည်းဖွဲ့စည်းဖို့လိုအပ်လာမှာဖြစ်ပါတယ်။စုပေါင်းစီမံခန့်ခွဲတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေကဆိုလို့ရှိရင်မူပိုင်ခွင့်ပိုင်ရှင်များဖြစ်ကြတဲ့စာရေးဆရာများတီးရေးဆရာများထုတ်ဝေသူများဓာတ်ပုံပညာရှင်များတေးဂီတပညာရှင်များနဲ့တရုတ်ဆောင်များစတဲ့စာပေနဲ့အနုပညာဖန်တီးသူတွေရဲ့ရပိုင်ခွင့်တွေကိုအဆိုပါဖန်တီးမူပိုင်ခွင့်ဖန်တီးရှင်တွေရဲ့လုပ်ပိုင်ခွင့်အနှင်းမှုနဲ့စီမံခန့်ခွဲပေးတဲ့အဖွဲ့အစည်းများဖြစ်ပါတယ်။စုပေါင်းစီမံခန့်ခွဲတဲ့အဖွဲ့အစည်းကနေပြီးတော့စီမံဆောင်ရွက်ပေးတာကြောင့်ဒီမူပိုင်ခွင့်ပိုင်ရှင်တွေကသူတို့ရဲ့လက်ရာတွေကိုအများပြည်သူကအသုံးပြုခြင်းအတွက်မူပိုင်ခွင့်များကိုမကြောက်ကြပဲဆိုရင်ကြောက်ကြမှုမရှိပဲရရှိနိုင်မှာဖြစ်ပြီးတော့မူပိုင်ခွင့်ရှိတဲ့သိပညာပစ္စည်းတွေကိုခွင့်ပြုချက်မရှိပဲမတရားသုံးစွဲမှုတွေညှို့နှဲလာမှာဖြစ်လို့မူပိုင်ခွင့်ချိုးဖောက်ခံရမှုများညှို့နှဲလာခြင်းစတဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကိုလည်းရရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်မလို့ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနဟာမြန်မာနိုင်ငံမှာသိပညာ
ပစ္စည်းမူဝိုင်းခွင့်စနစ်ကိုဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်လာအောင်လိုအပ်တဲ့အသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူဝိုင်းခွင့်ဥပဒေများပြဋ္ဌာန်းကျင့်သုံးနိုင်ရေးကိုဆောင်ရွက်နေတယ်လို့အသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူဝိုင်းခွင့်စနစ်တွေအထောက်အကူဖြစ်စေမယ့်အဖွဲ့အစည်းတွေဖြစ်ထွန်းပေါ်ပေါက်လာစေဖို့လေသက်ဆိုင်ရာနယ်ပယ်တွေကအသိပညာရှင်အတတ်ပညာရှင်တွေနဲ့ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းဆောင်ရွက်မှုတွေကိုစဉ်ဆက်မပြတ်စီစဉ်ဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်။ပညာရေးဝန်ကြီးဌာနအနေနဲ့စာပေနဲ့လူပညာစုပေါင်းစီမံခန့်ခွဲတဲ့အဖွဲ့အစည်းများစနစ်တကျပေါ်ထွန်းလာစေဖို့နဲ့စာပေနဲ့လူပညာမူဝိုင်းခွင့်ဆိုင်ရာဘုသူတ္တတွေရရှိစေဖို့ရည်ရွယ်ပြီးတော့ JICA USA စတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့အကူအညီပံ့ပိုးမှုနဲ့စာပေနဲ့အမိနုပညာအဖွဲ့အစည်းတွေအတွက်အသိပညာပေးဆွေးနွေးပွဲတွေကိုပြုလုပ်ဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်။ဆက်လက်ပြီးတော့အသိပညာပေးလှုပ်ရှားမှုတွေကိုဆက်လက်ဆောင်ရွက်မှာဖြစ်ပြီးတော့ထိရောက်တဲ့အသိဉာဏ်ပစ္စည်းမူဝိုင်းခွင့်စနစ်အဖြစ်ကောင်းတဲ့ဖော်ဆောင်ရွက်ဖို့လိုအပ်တဲ့နည်းဥပဒေတွေစီမင်းစည်းကမ်းတွေကိုလည်းသတ်မှတ်နိုင်ဖို့လည်းကြိုတင်ဆောင်ရွက်လျက်ရှိပါတယ်။စာပေနဲ့အမှုပညာကဏ္ဍအဖက်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်မှုဟာမြန်မာနိုင်ငံပါဝင်နိုင်ငံတိုင်းလေးထားဆောင်ရွက်နေတဲ့ကဏ္ဍဖြစ်တယ်လို့စာပေနဲ့အမှုပညာကိုဖန်တီးသူတွေရဲ့မူဝိုင်းခွင့်အခွင့်အရေးများကိုထိရောက်စွာကွာကွယ်ပေးနိုင်ဖို့စာပေနဲ့အမှုပညာကဏ္ဍဖန်တီးမှုများဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်လာစေဖို့အတွက်သက်ဆိုင်ရာအစိုးရဌာနအဖွဲ့အစည်းများပုဂ္ဂလိကအဖွဲ့အစည်းများနဲ့များပြည်သူများအားလုံးပူးပေါင်းပါဝင်ဆောင်ရွက်ဖို့လိုအပ်ပါကြောင်းတိုက်တွန်းပြောကြားရင်းနဲ့ညီကုန်းချုပ်အပ်ပါတယ်ရှင်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ရှင်။ Thank you very much, Dr. Nguyen. To address national asset security, we would like to invite U Tin Ule, Chairman of Myanmar Music Association. အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာဒီနေ့ခန္ဓာကိုကြွရောက်လာတဲ့သူများအားလုံးကိုယ်ကြီးချမ်းသာခြင်းစိတ်ချမ်းသာခြင်းတို့နဲ့အတူနှလုံးစိတ်ဝမ်းအေးချမ်းကြပါစေလို့ဥစွာဆုတောင်းမေတ္တာပို့သအပ်ပါတယ်ယနေ့မျက်မှောက်ခေတ်ကာလကမ္ဘာပေါ်မှာစိန်ခေါ်မှုများစွာရှိလာတာကိုတွေ့ရှိနေကြရမှာဖြစ်ပါတယ်ကမ္ဘာကြီးဟာတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံဆက်နွယ်မှုတွေဟာလည်းပုံမူမြင့်မားလာတာကိုတွေ့ကြရမှာဖြစ်ပါတယ်နိုင်ငံအသီးသီးဆက်နွယ်မှုခွင့်ရတွေများပြားလာသလိုအုပ်ချုပ်မှုစီမံမှုတွေဟာလည်းမတူညီကြတာစီးပွားရေးလူမှုရေးပညာရေးနိုင်ငံရေးစတာတွေလည်းကွဲပြားလာကြပြီဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မြန်မာနိုင်ငံကိုပြန်ကြည့်မယ်ဆိုရင်လည်းယခုချိန်ဟာရခိုင်ကတဲ့ဤပညာတွေပုံမူတိုးတက်လာတာတွေကိုတွေ့ရပါတယ်အဲ့ဒီဤပညာတိုးတက်မှုတွေနဲ့အတူစိန်ခေါ်မှုတွေလည်းပါဝင်လာပြီဖြစ်ပါတယ်ဒီမိုကရေစီလမ်းကြောင်းအရစီးပွားရေးလုပ်ငန်းတွေဟာတစတဲ့တစပုံမူကျယ်ပြန့်လာမှဖြစ်ပြီးအခါသင့်တဲ့အချိန်ရောက်ရင်ပြည်ပရင်းနှီးမြှုပ်နှံမှုတွေဝင်ရောက်လာကြမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီအခါမှာသူတို့ရဲ့ငွေကြေးရင်းနှီးကိုအခြေခံသလိုကျွန်တော်တို့နိုင်ငံမှာရှိတဲ့ပြည်သူတွေရဲ့လုပ်အားကဏ္ဍတွေပါဝင်ဖြည့်ဆည်းဖို့ပါရှိလာမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီချိန်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တရားဇာတတွေလုပ်အားနည်းပညာစတဲ့အရင်းအမြစ်တွေကိုမထိခိုက်အောင်ကာကွယ်ဖို့လိုအပ်လာပြီဖြစ်ပါတယ်ယခုကျင်းပဆောင်ရွက်နေတဲ့အခမ်းအနားဟာမြန်မာနိုင်ငံအတွက်လိုအပ်နေတဲ့အချက်အလက်အကြောင်းချင်းရာများကိုဖြည့်ဆည်းကာကွယ်ဖြည့်ရှင်းကြမဲ့ conference ဖြစ်တာမို့စာရဖို့တိုးပြီးအောင်မြင်မှာဖြစ်ပါကြောင်းကျွန်တော်အလေးနဲ့ယုံကြည်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကလည်းကုညီဆောင်ရွက်ပေးနိုင်တာမှန်သမျှကိုကုညီပြီးပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှာဖြစ်ကြောင်းပြောချရင်းဒီကုန်းချုပ်အပ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Thank you very much, U Tin Ule. We got to know the current issues and that are rooted and give us food for thought to solve them digitally. It was very inspiring. Now, we would like to invite Mr. Bemas and Trogono, Chairman of Executive Board, Indonesian Publishers Association, to give us some insight upon building the Neversome. How do we build something that wasn't never thing before? Let's learn from Mr. Bemas what he has to share. Thank you. Good morning to all of us. Distinguished guests, my fellow speaker and panelists, and all the participants. I was asked to present building the Neversome, and when I asked our committee about what is Neversome, it's not even a word, I said, and they said something that never been done before. I think yes, digital world moving so fast that we as the copyright owners or content owners are a little bit confused how to monetize our content. Other people uses our content regularly
and I must say a little bit illegally, not to our advantages, yes. But I think I prepared a paper that is not directly connected with Neversome, but I think we can still use that. Why? I think why they ask music industry to present first on Neversome is because music is the widest used content in digital world. You can see YouTube, you can see iTunes, Spotify, Pandora, Smule, Google Music Service, and so many others that they make money from our content without us making advantage of that. So I think I will start with basically what is music. Monetization in music starts when some composers in France in I think 1850 start refusing to pay their meals at the restaurants because no, you play our music and you don't pay us, and you expect us to pay you for your meal. They refuse to pay because they still play the composer music. So French legislation start to build a collective, they call it collective management society. That is the basic body to collect royalty. The first in France in 1850. Next please. Once they establish the body, they start collecting royalties from users. And what do the basic rights in music once is still used in now digital world? The first is as you may see, music industry pillars that is connected with digital world is based on 4 pillars. The first is copyrights. Copyrights is handled by composers of their own, or they can represent to music publishers. Internationally, they are a big industry. Music publishers is a legal entity who is manages or handles the monetizations of composers' copyrights. They negotiate to be used in films, in soap operas, in events, in concerts, and also in digital platforms. The second pillar is the record company. Our friend from Idiot Bands, they asked me the differentiation between related rights and copyrights. I gave them this illustration. If I think you all know these songs. That is Happy Birthday. Yes, that's the notations of Happy Birthday, the original song of Happy Birthday. But if our friend from Idiot's Band sing their version of Happy Birthday and record it into a CD or cassettes, that make it a different product. So the song Happy Birthday are protected by copyrights, but his voice is singing Happy Birthday in a CD protected by related rights or neighboring rights. The third pillars of music industry is performing rights.
or that is handled by collective management organization. Why is it separated from the two copyrights and related rights? Because they are right now is the biggest revenue gatherer for copyright owners. I will explain that later. They are the biggest revenue gatherer. And the third is talent management, because artists, when they perform their let's get back to Idiot's band. When they perform the Happy Birthday version, their version of Happy Birthday, they actually have performance rights. When the performing sessions, let's say, is distributed by TV or video, they also have the rights to license that performance. Next. Yes, this is the basic copyrights. Let's get back to copyrights. Basic copyrights in music is once that is also mentioned by our Deputy General, is the rights to reproduce copyrighted works. They have to be protected. The second, this is the main basic copyrights. The rights is to create a derivative works. The illustration, Happy Birthday, the original note, our Idiot's band creating a derivative works of that by using their song in their record. That is derivative works. Or our friend from Motion Pictures using Happy Birthday in one of their movies. That is derivative works. The rights that's originated from the original copyrights. The third is rights to distribute. Our friend sing Happy Birthday in a CD and they sell it statewide or worldwide. That is the right to distribute. And the fourth is the right to perform. Next, please. If I have to explain this somewhat basic, is because I want to build why digital world it's fairly easy to monetize your content. The classification of rights in copyright is first is primary rights. Primary rights is basically the rights with the obligation to have permissions or license. If I am the original composers of or original music publishers of Happy Birthday, Idiot's band have to have my permissions to sing the compositions and record it in a CD. That is primary. You have to have permission first before you use it. And the secondary, and this is not by mean the least, because this is the biggest revenue gatherer for copyrighted works, is including performing rights, which allows user to perform or displays any copyrighted works without any prior permissions, as long as they pay the royalty. This is what is supposed to be done by YouTube or any other streaming platform. Next. And yes, they asked me if technology can help in our struggle to monetize our content. Yes, of course. In primary rights, this can be done by building a comprehensive database. For instance, in Indonesia, SMUL paid licenses for around 20,000 of Indonesian local songs, and also revenue share for the played songs
Then, if we don't have a comprehensive database, how can they pay the related royalties to us? Because Smule users in Indonesia around 10 million people. They play randomly 20,000 local songs. How can we know, or how can we build a comprehensive report if we don't have comprehensive database? Next, secondary right. This is much harder than a simple database. You have to create a system that connects the users, because they don't have in primary rights, users have to have our license first to use our copyrighted works. But in the secondary rights, like concerts or streaming services, they don't have to have our licenses to play our songs. They just play it and they report the revenue. That demands for a system in turn. A system that have to be developed to calculate all the songs usages. That's a huge system, I think. But we can explain an example topology later. Next. Now, this is how Indonesian finally get things right, because we have been making mistakes for the last 30 years. We actually have copyright law in 1885, but we don't have the tools to enforce that. So they basically just use our content illegally, and we don't have a way to collect their dues for us. The first is Indonesia have to establish a decent and comprehensive law in copyright law. That is finally be done in 2014. And then after the law established, we built a database for copyrighted works. What I mean by database is we have to know which particular songs composed by who, the lyrics authored by who, where do they live, do they have a bank account number and such. So we have a huge metadatabase. And the third is socialization to users. This is where the government takes charge, because for 30 years Indonesian users just use copyrighted works without paying anything. So they have to be made to understand that copyright is intellectual property. The keyword is in the property. That is my property. You have to be let's just say this is the main keyword that or illustration used by our educator in Indonesia. It's like, let's imagine you have a house. If someone wanted to use your bathroom, they have to knock first and have your permission first. Yes, that is because our home is our property, just like songs. If you want to use our songs as a theme or as a soundtrack or as a back song even,
in your motion pictures, in your advertisement, in your whatever, you must ask our permission first. In music industry, that was called license. Okay? Once the users is have knowledge about music rights, then we can enforce the IP rights or collect royalty. Technology have a big impact on these phases, because without technology we can show them that you actually use our songs. Next. This is a separate study, because public performance royalty is the biggest revenue gatherer. Next. Public performance royalty is the right to perform music in public that is commercial. You cannot collect royalty for public performance in wedding events, but you can collect public performance royalty in an event that is free of charge, but that is sponsored by business of commercial entities. Performance royalty is collected by a PRO or performance rights organizations or collective management organizations. This is actually what YouTube said to us about 4 or 5 years ago. I can only give your money to a CMO or PRO that is recognized by CSAC. CSAC is a worldwide composers organizations. So they have a single payment gateway in Indonesia. So in Myanmar, if there is not yet a CMO, I suggest you establish one. Basically, they are comprised of composers and music publishers in the CMO, but endorsed by the government, because the license to establish a CMO is come from the government, some kind of state degree. Next. This is the users. They uses our public performance rights that can be built by the CMO. Karaoke outlets, mall and shops. You never go into a mall that is not playing some music, right? Broadcast, hotel, music live performance, cinema, streaming services. In Japan, they actually collect public performance royalty from dentists, because the latest studies say that music before you go to the dentist, dentist consultation will soothe your nerves. In their guest room, they play some music, so they pay public performance royalty in Japan. Next. In Indonesia, rates are set by tariffs approved by Copyright Board and or the government. Copyright Board is our way to amend our mistake for 30 years. This is actually a quasi or semi-governmental body. Government appoints people from composers and music publishers to be an endorsed body of government called the LMKN, or collecting management, a national collecting management body that set the tariffs
or in general regulate how the royalty collecting can be done. Okay, thank you, Miss. These several aspects of copyright that I just explained is only can be done when I can impress more about the importance of data. You have to build your comprehensive database of copyrighted works and composers, because once you have done the metadata, it make your collecting royalty collecting much more easier. Of course, I can be me by profession is a lawyer, so I'm involved in the latest Copyright Acts of Indonesia in 2014. There are for 30 years our users haven't paid anything to use our copyrighted work, so it's understandable if they resist at first to pay anything, because I get used not to pay anything to use any of your work. You cannot resist or restrain our creative works. We say that yes, your creative work cannot get along so well without using our creative works, right? So you must pay some of your revenues to us. And when the Copyright Act actually established in our state decree documents in 1914, there is a harder struggle to collect, but they actually made our revenue in public performing royalty triple in 3 years. Right now, from karaoke, one collecting society can gather around $3 million a year only from public performing rights, not mechanical and synchronization rights, because mechanical and synchronization rights will be built next year in 2018. So from Shimio, they give us advance of $200,000 advance and 25% revenue share. From YouTube, around $1,000 in advance, not counting our revenue share. So one of the things that all digital platform ask from us when we try to collect our royalty is your country regulate these rights? If not, then we can pay you. They actually said these words when I try to collect our mechanical and synchronization rights. Of course I have your money, but I can pay you because your country doesn't regulate the rights. And when that is in 2013, and when our Copyright Act established in 2014, I get back to them and now my country regulate this and you have to pay me, and they pay. Thank you.